aziyar bidiyot mazé Camp 7 hoóde zaga ziyán Kutupalongor mazé asé, yíanot mazé mozolum ókkolor fuainde hondilla kúci zahér gorér hoódde jiníccán añára aziyar bidiyot mazé especially dekít faijjum. Aró fuare añára zani faijjum, Arkánor bútore Bormar Mog koum ziín niki asé, héndilla oinno oinno decóttun zaiyóre zoma óiyore Rohingya koumore hondilla gorí zulum gorér hoódde jiníccán ó añára kúlasa bábe onorár muúntun boyan gorí táikkum. Fuare arekkán jiníc zani faijjum, koumi fannár bút hoóde íba uggúa hondilla bút, íbaye kiyór uore mehénnot gorér, íbare íbaye ki cíkar, íbaye politic part loiyóre ki ham gorér, íbaye ki nizor koumor elóm loi ham gorér, jiníccán ó añára onorár muúntun zahér goríbolla ar kucíc goijjum. Añárar guragara báiyain ókkol ziín niki muhájir refugee campor mazé asó, dec bidecór mazé asó, thiañ foicár zoriya ar fonná fori nofaródde asó, onorá maána thiañ foicá sára fonná foribar torika yó fai zaibá goi aziyar bidiyo sódde óite gele. Ar ze honó zagat mazé modorosa mottob ókkol asé de óite gele, foráibolla maistor edde kitafor zoruri óiye de óite gele, maistor edde kitafor bebosta yó gorí diya za koumi fannár boardor torfóttun. Iínor babote yó kúlasa bábe boyan gorí táikkum keén keén gorí fa hoódde jiníccán. Uggúa bidiyo zibá niki añára Kutupalong Camp 7ot mazé muhájir ókkolor fuaindor bidiyo ibáre añára onorár muúntun pec goittó sair. Koumi fannár bút hoóde íba, Rohingya National Education Board hoóde íbaye ki mehénnot gorédde, nizor koumore ki dito saádde jiníccán añára buzi faijjum. Tóile aiyé age bidiyo ekkána gorí itminanor sáte sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya koumi fannár boardor torfóttu Bangladecor refugee Camp 7or mazé Rohingyar iskulor mazé boardor torfóttun Rohingya cúrur kitab diya giyé. Ehón e iskulor Rohingya fannár ustad tábode Seragir óite Seragir mastor mocuwarar faisala Rohingya fonná forabode boardor andare boilde mastor Muhammad Islam. Islam báiye Rohingya fonnáre foraibó. Onorá murubbi ókkol óite fottí ek Rohingyaye e iskulor Seragi óite mastor ókkol óite ar zibá Rohingya fonná foraibó híballa óite onorá beggúne, beggúnolla onorá dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bidiyot mazé añára dekkí, añárar guragara fuain suain ókkolore fonná foribálla ar fonná foráibálla maistor ókkole kitab fori diyé, ar iín koumi fannár mehénnotor zoriya nizor komiunitir fuain ókkole suk nái de hítarare suk dibálla kucíc gorédde, eén hodún murubbi ókkol zitará niki dine edde ar raite nizor feçore bát nodi, sukore gúm nodi, bibi baiccáre kurbani di, hár wottót mazé nizor koumore keéngorí elómdar banait faijjum, nizor koumore keéne oinno oinno zator dóilla, oinno oinno koumor dóilla sazaiyum bóli óiyore kucíc edde, mehénnot gorédde murubbi ókkol itarálla. Onorá furá Rohingya koumottún duar aros gorír. Tóile báiyain ókkol ar bóinain ókkol, Arkán, Arkánor bútore ehónor wottót mazé Bormar Mog koum ziín niki asé, índila Borma koum ziín niki asé, iíne miliyóre Rohingya koumore ettorfiya kúni hamala gorát asé. Añárar komiunitir zoti añára kúni hamala iínottún basaibálla dhoilla bodhoilla way ókkol, dhoilla bodhoilla jiníc ókkol apply gorí de óite gele yó añára nakamiyab kalla ói zargói hoódde jiníccán añára murubbi ókkolor hañsé sual hísafe pec gorí de óite gele murubbi ókkole hoódde añárar bec dece manúic ókkolottún elóm nai de hétalla bóli añára iínor mazé nakam ói bóli hoiyóre hoódde yiánoré yó fúni tákir. Ziín niki e hazzom elómdar dase asé bóli hoiyóre hoó de iín yó dase Mog koum ziín niki asé, itarár fúañre zuk diyóre ham gorór bóli hoiyóre hoódde, yiánoré yó añára zani fari. Añárar komiunitir, añárar mozolum ókkolor torfóttun ziín niki Rohingya koumor elómdar ar activist leader ókkol asé, itaráre añára aros gorír. Mog koum ókkol iínottún ze honó way loiyóre, ze honó torika loiyóre añára action ókkol itará Rohingya koumoré zulum gorédde ar zulumor bodola iín loibálla, bólke zulum iín bondó goríbálla añárattún kucíc gorón sa, añárattún hámaka kucíc goríbálla aros gorá zar onorá beggúne. Báiyain ókkol ar bóinain ókkol, añára zoti fonná foribálla saidde óite gele, screen or mazé di raikkí de nombor di añárattún fonná foron sa, añárar zubanoré añára fori, añára duniyaré foriso di, añára uggúa Rohingya endilla community Arkanot mazé asé bosobas goittám, Bormar Mog koum ziín niki asé, iín loiyóre, military koum loiyóre miliyóre asé. Rohingya koumoré ettorfiya kúni hamala goijjíl Arkan hoóde yían ehónor wottót mazé louwor doriya buli hoiyóre boro boro buzóiya mastor ókkole hoódde, activist ókkole hoódde, yiánoré dase añára héntun buzí farir. Añára yián endilla hoiyóre dase dabi goittó saidde óti gile, Arkan hoódde yiánor mazé Rohingya lou no foredde, héndilla ekkán zaga nái. Yiánoré zodi duniyar muúntun pec goittó saidde óti gile Rohingya koumoré keén keén gorí zulum goijjé, keén keén gorí haitté, keén keén gorí furat diyé hoódde, keén keén gorí Rohingya koumor cón sommotti ókkol héndilla luksán goijjé hoódde jiníccín añára pec goittó saidde óti gile elóm sára pec gorá no zaibo buli hoiyóre hámica elan diyat mazé asé. Añára tóile fonná fori, añára screen ot diyé de nombor un loi taalukot gorí Rohingya koumor maiyafua ar morotfua. Screen ot diyé de nombor un loi taalukot goróde óti gile one fonná foribállai rasta faiban. Añárattún cót cót maiyafuain mastor ókkol online or mazé fonná goradde en asé. Héndilla ogona morotfuain mastor ókkol dase online ot fonná goradde en asé. Bangladecor muhajir refugee camp or mazé ze huni giyé foraibállai mottof modorasa ókkolor mazé sódde óti gileyó screen ot diyé de nombor un loi taalukot goró, mana mastor edde ar kitab ókkolor dase onorar dase diya zaibo. Aziyar video re etukkún foijjonto no tani soiya ar funoiya fottí ekzonoré cúkuran, jazakumullah khair. Muúntun aiyédde video ókkoloré hókkolor agolot tebela buli Koumi Fonnar Board or YouTube channel oré subscribe goró, Facebook page oré follow gorí de rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.